Imitshato yabantu. Bangaphi abantu abohlulwe ngabantu? Be careful ukwahlula nokuqhawula into ihlanganiswe nguThixo. Abantu abaninzi bohlukene nemitshato yabo because of kungenelele abantu babayeka bangene. Ithi iBhayibhile indoda iyawushiya uyise nomamayo inamathele emfazini wayo abenyama. Utshata kwam nenkosikazi yam, ndatshata ndisondele kakhulu kumama wam, utata wam ekhona. Umama wam ndimthanda kakhulu. Satshata nenkosikazi. Ndikuxelela. Xa ndibuya emsebenzini ndihlika phaa ekhaya, ndiyotya phaa ekhaya, ndiyotya nomama wam ke uyandikhuthaza. Ndibethe ndinyuke ndogqiba ndifike endlini ndihlale ndithi qwaka. Nkosikazi phaa ndithi hayi mayiphake for lunch yam. Ekuhambeni kwexesha ndayibona uba no, le nto irayithi. I-wrong. Because anditshatanga nomama wam, nditshate nenkosikazi. Ndizama ukuthi ke ngoku athi ungalixabisi kakhulu ikhaya more than ikhaya eli ufuna ukulakhiwa. Kuyakhiwa apha, ungagoduki qho. Urayithi ugoduka. Ngoba ithi iBhayibhile uyawushiya. Ukushiya akuthethwa into yokokuba uyeke umzali, kodwa sukuxhoma yonke into yakho kumzali. Iproblem yethu thina bootata, uxabana kwakho nayo uhamba uyoyichaza ekhaya. Le nkosikazi lehlobo nehlobo loxesha unomsindo. Tomorrow uvana nenkosikazi. Akubuyi uyobaxelela into yokuba hayi ndivene nayo, bona bahlala nalaa msindo. Because of wena tata uthengisa ngomfazi wakho kwifemeli yakho. Namhlanje iifamilies ezininzi azivani because of ootata abangakwazi ukugcina bengenasifuba. Uxabana kwakhe nenkosikazi uyabaleka uyisa kumamakhe. Umama surely uzababhayasi because ligazi lakhe. Seke ndathi kumama wam one day ndiropothwa yinkosikazi because nam ndinixelela beke ndagalela. Njengoba ndigalele ndigeze, inkosikazi yam iyondiripota kumama wam. Umama into ebeyenza, instead of ukuthethisa mna athethise yena. Ndayibona le nto ndathi no, this is wrong. No, this is wrong. Umntana womntu ndiyomthatha kokwabo, ndamzisa kwifemeli yam, akho femeli yakhe apha, whereas sisithi sibanye. But ibakhona laa element yokokuba yena kuthiwa songowalapha, noba kuthiwe ngowalapho. Ndathi ndiyayibona mos le nto lena, i-treatment yakhona ithetha into yokuba noba bekuthiwe ngowalapha, kodwa i-treatment does not show. Kutheni kakone mna ndi-expecte umama wam into yokuba makandithethisa, sikatsho uyothethisa yena. Ndaya kumama ndathi, mama, there is something endingayi-understandiyo kakuhle. Noba is this thing right into yokuba, because kaloku bendigezile and ndiya-understand into yokuba ndicelile uxolo, but inkosikazi yam inalaa nto yokuba umama, ndithi ilaa nto njani le nto, andiyi-understand. Umama bethuka umama wayesitsho umama, nangamadoda amakhulu azandixelela. Umama wayesitsho, ya wayesitsho umama elo hlobo atsho. Kodwa mna as indoda
end up and say, you know, there is something wrong. Do you mean ngayothatha inkosikazi kokwayo ithandwa kokwayo kukho abantu abanako ukuyithethelela xa kukho umuntu o-against her? Ndogqiba mna ndimbeke apha endlini caba le family yonke izazikhelele uyizade ibe ngubani na ozamthethelela ingendlini end up ndibuyele emfazweni ndathi listen, akho nto ezawunanazelelela kuwe again apha kwifamily. Not anymore. Isarespective inkosikazi yam namhlanje akho mntu wefamily ufika ayogezela inkosikazi yam uza kuba. Inkosikazi yam ihleli kamnandi ekhaya iyathanda iyoyikwa because uyikwa. Ndimthethelela serongo because inkosikazi yam. Worse and worse kwicala lefamily ungamyeka ngayo. Because the moment ubanike sasandla uxelele inkosikazi yakho up until ukufa ingcwatywe njengehleli. Bangapha abafazi abangcwatywe zifamily zabayeni babo. It's no use ungalungisi ungutata uthengise inkosikazi yakho kwifamily yakho. Baqaphele inkosikazi yakho because of you. Because wena wonke abantu uyabaleka uyakubo. Lo mfazi wenze lento nalento. Tomorrow uyavana akuyiyo ilungisa laa nto uthi no ndiyilungisile. Olo xesha bona basheke nalaa nto. So ungabi ngumthengisi athi wenkosikazi yakho. They must know before they touch her. Mabacinge kabini. Ingabi easy penetration xa befuna umgezela basuke bayomgezela. They must know ukuthi kukho umyeni wakho. Never sell umfazi wakho. Because la mfazi ithi iBhayibhile nibanyamanye nihambeze omnye komnye. Ngoku ungaka ungahambaze phambi komama? Never. Singathi sokubona singathi umhlobo khona umuntu othanda. Njalo tata. Hayi khona umuntu ongakayithanda. Wawuhambazela xesha not ngoku. Kodwa phambi komyeni wakho. iBhayibhile uzawuhambaze phambi komfazi wakho nomfazi wakho ahambeze. iBhayibhile andiyazi ke ngoku omnye nomnye betshatile bemfihlelana. But ithi iBhayibhile makungangeni phakathi kwakho nenkosikazi yakho. Makungangeni mntana, makungangeni mamakho, makungangeni brother wakho. Mayibe nguThixo. The reason why iBhayibhile ithethe lo hlobo simply because umuntu ophakathi kwiaffair yenu usenako ukuyispreada. Njengoba uhlala apha eMotherwell busaya uyofuna amava kulo muntu ngento okuyo. Uhlala apha eMotherwell but lento obuyixelela lo muntu uyive woma. Uve woma wena ubufuna ingxaki ubungayibalisi. But usawusiva apha enye ubright okanye woma. Hey, lento yenjani kodwa beni. So lo ndithetha into yokokuba every problem of yours isekuThixo. He will not go around and gossip about it, but he will fix the problem. Ukuba uyisa emntwini abantu bazokwenza into emhlekisa. Bahlekise bangapha abantu abahlekiswe ngabantu bebecinga bayohlawula ngabo.
namhlanje sekhinqabano because ndive akonto ibhlungu njengento umuntu angabetha ngento nesitena ngantoni ungangixolela but akonto ibhlungu njengezwi ilizwi elize kuwe ilizwi elize kuwe ongalithandiyo likubetha ndakathi ungayozithoma nozithoma because of uve izwi. So try wena ngokukwakho apply izwi likaThixo. Kukho amadoda ohlukene nabafazi bamzayithetha lo. uMoses ethetha uthi uMoses ezinye izinto ndiziyekele ngamabomu because of ubukhulu benhliziyo zakhe. Indaba ye-divorce ithi iBhayibhile use ungohlukani nenkosikazi yakho without ukukrexeza kwenu. Makungabikho easy xa kungene into ingengumkrexezo ufuna udivorce. That is against the will of God. Namhlanje sishunyayezwa ngabantu abanye abafazi ba-ignore the word of God. Babalahla abafazi babo. But iBhayibhile ayibavumeli. It fixes the problem. If you are a man, maungabi libhaki ube lipheke but ingaki yifixe ingaki. Lastly, along the way uSathana uba nemiqobo ayiphosayo endleleni being a man of God. Because I had to believe you also. But a problem yethu is to jump the obstacle. I-obstacle azijanjwa ziyalungiswa. If today you face a problem, do not jump. Fix the problem. But a problem yethu namhlanje kukho abantu abangekho influential aba-overcome zi-problem but bafune ukunceda abantu ezicaweni but they are full of problems. Eza problems ziza kusuka njani xa lo mntu mileyo eyifeyila? This person is a failure but ufuna lungisa izinto zabantu. Everything ayithethayo is in vain because he will never be a problem solver up until I solve the problems are. Sometimes not all of us do qualify to lead abantu bakathi. Hallelujah. Ezo zinto zizinto ezidlayo. But zizinto examples ba siyazi-addressa because we are men. Sichatile. If ungutata unkosikazi wakho akakakubuzi ukuba usaphi athi takazi banibani siyaphi usisaphi because you are the leader. Kukho i-leader ezi-leader zingayazi ukuba zisaphi ifamily yazo. They don't know. Kuyaphilwa kuyashunyayelwa but they don't know baba yaphila. Because uThixo umenze ngomuntu one-vision one-goal. But zifeyisene nabantu abangenagoal, abangenavision. But abantu bame phezulu. Let me tell you one thing, hlale phansi. Abendizongena emthathweni. Uyabona xa unengxaki ezilapha because i-problem are within. Ubumdaka is within. Kandi lapha nina nindazi but izinto ezilapha kuni nina aniziboni. Ukuba ndime phezu kwabantu noba ndingathethi izwi but into ezaba-influencer ilapha kum ngaphakathi. Ndiyabathandazela ndisisifebe. Abantwana aba sibalidishayo bandisisifebe noba ndithethi izwi kaThixo So be a man.
bayindoda. And uThixo xa esenza i-confrontation ngaloo nto, we have to fix it. Ungaqumbeli umanqam. Yinto endithiweyo uThixo kumadoda. Never stand phambi kwabantu urongo. Never lay hand phezu kwabantu bakaThixo urongo. Because tomorrow useza uphendula ngelife zabantu ozidestroyayo, because they are going nowhere. Everything that you are saying is in vain. You are putting them down the grave. Because you know ibalulekileyo nantsika phakathi. Uthixo sindile. I'm building the men of God. Not everything will be right. They will gossip about you. They will tell babazothetha zonke izinto ezikhohlakeleyo. Kodwa athi ndifuna uThixo I will be with you. Noma ngobani na abaqhubene ngawe bethetha izinto ngawe, una andikho kuloo nto. Kodwa by my mercy I will make sure that I will help you in everything. Inkosi yoxolo mayisile. Amen. Ngoku songena